Hello guys, assalamu alaikum. Keén asó añár adoror Rohingya báin ókkol? Acá gorí bekkún bála asó. Zeén bálai nái, bálai nái film bair goijjé Junaid and Faruk. Ar ibá óilde zeén Ehsan Gundar Boss accíl. Tará loi onará táki goi, onará to video céc foijjonto fon dóile oboicói tará tuáñra ki fusár gorí diyan oboicói zani faribá. Assalamu alaikum bái. Walaikum assalam. Keén asó bái? Alhamdulillah. Assalamu alaikum. To bái, onar nam Faruk? Toi, macállah, onará film gán goijjó de beci kúci laiggé, karon añára Rohingyar bútore azo en, mane, Bangladecór kemor mazé azo erimma hono film ki gorí no fare. Toi, ki gorí no fare. Ar just video quality cúndor no óileyo, kintu kahini gán osádaron cúndor. Toi bái, film ibár mazé onará ki foicá hodún income gorí faijjó, hodún hóros goijjón? Acha, yián añára hoitó sai. Hé. Tóile añára foila cúrur mazé audience ókkol yián hoitó sai, onoráre, ere añár fuañijji sirif añí no, ere añár fuañijji asé, sirif añí goijjí de mazé. Ar ín ottor añára zetún naki film mazé haz goijjé, ínor cúkuriya zanaitó sai. Te añára foila cúrur mazé niyot accíl, Ehsan báile añára foila cúrur mazé meeting goijjílam, meeting gorí baade kahani lekí, kahani lekí baade, bái, Alex Alfat bái, añárattú mot yián nai de, añára tu tiya bái. Toi añára to añára goijjí gorí baade añára film ibá upload di, upload di baade ekkán siz asé, copyright buli ekkán siz asé. Ziín niki ere tún background song asé, ín hono song añárar no, ín ar song, ín añára onno mikká tuli din. Ehón zodi añára zodi original banai zodi saire nile mottor añárattú tiya labo, hóros labo. Ar añára Rohingya añárattú hono tiya nai, añára tira afford gorí no fari. Toi añára onno zon song añára use goijjí, song use goijjí mane añára copyright aiccé. Ar zetará niki añárar video sa, ar country mazé YouTube channel zane, ere añára di rakí. Te añárattú kúci asé, te añára kúci ótte de, tar baade en ekkán sual aiyér. Tuáñra tiya no fore buli hoó, tar baade ekká hami ek goró. Añára óilde mottor ekkán óilde kúci, Rohingyar kessú message dibar kucíc goijjí, ar añárar beci muhabbot goijjé, añára part one saiye, part two añára recently añára release goijjí. Toi arekkán hotá fusár goijjum. Zará naki en hoiya, tura mani dui tin mac fán duri, ikká zai, ikká zai, ere hosto gorí. Film ibáttu tiya no faile, movie ibá kiyólla goijjó, erimma hosto goille, tuáñra tarare ki juab do? Añára tarare, añára sirif saide ekkán siz mane muhabbot. Añára ín no gorí, añára online mazé asíle tiya no, añára asíle kessú, añára nizor kessú, nize cíki faijjum, ar onno zore kessú cíki faijjum. Ar añára Rohingyare siz yián añára pora gorí faijjum. Ekkán siz moza asé na, añára zibá niki part one or mazé añí ekkán English mazé dilam. Añára Rohingya óde hon siz yián añára through añí zodi content or zoriya siz yián onno mikká ki fari, dahai fari. Iye that's it. Añára yar baade ar kessú no sai. To guys, beci kúci laiggé Farukor hotá fúni, karon Faruk tara film ibá goijjé de hono tiyar acá no. Just koumore kessú message diye ar mane binodon hísab gorí ene ki film goijjé de. Onora yián no báfiyon, Arfat tara YouTube or mazé video gore, tara YouTube, ere Bangladecor mazé bout YouTuber ókkole lak lak kuti kuti tiya hamai mace. Onora mone goron de tara to YouTube channel asé, tara kuti kuti tiya hamar bolla. No bái, enekkol. Añára tiyar lalse ín no gorí. Añára saide koumore buzai bolla. Zemon onno uggwá gas lagaiyon. Gas ibá, ehón gas ibá lagaiyóne, ehón gasottú gula hái no fariban. Gas ibá boro óibo, boro óar fore ibáttu ful aibo, ful aar fore gasor mazé gula dóille, tarfore gula hái fariban de. Yíayo onora to channel solon. Channel ibár mazé onora shortcut or mazé haz goille hono tiya no faiban. Onora aste dhire dhire goitte goitte onora dekíban de ekdin onora edi boro óiye automatic onorare YouTube company automatic tiya dibo de yián onora nize báfi dó no fariban. Toi zara mani Faruk tara film goijjé ibá beci cúndor óiye. Toi film ibá beci cúndor óiye, toi añí Farukottu sual goijjí, Faruke bála bála añáre uttor diye ehón añí. Farukor sáte ze no accíl Junaid, ibár loi ene kessú hotá hoiyum. Toi Junaid bái, toi añí fúinni de onora ze no movie goijjó, ibár mazé copyright aiyé. Toi copyright aiyé de ehón ek tiya yó no aiyé, uggwá Bangla ek tiya yó no aiyé. Mane ki óibo de Bangla tiya, dollar uddú no ek tiya. Toi dollar no aiyé de yiánor mazé ki óibo, ocánti naki kúci? Yián hoi, dorcókore hon bái. Añí yiánor mazé ocánti no, añí cánti, kiyólla cánti de ekkán hotá asé. Social media ziyán platform asé, YouTube, film mari honóttor mazé tiya no fa. Ze Bollywood, Hollywood, endilla Tollywood, ze dukkún film mare duniyar mazé, inottú film ottú tiya no fa. Zetún mehénnot goijjé, hétunor honóttor mazé tiya no fa. Tiya fa de bibinno dóronor website or mazé besi óre endilla, honór mazé besi óre tiya fa de. Toi just film gorí óre añára beca beci tiya hóros goijjí, ar ekkán hoiré fare, toi añára bottor tiya hóros goijjí, añára 20,000 foijjonto, 20,000 plus foijjonto ibár mazé tiya hóros goijjí. Añí fúinni yián. Toi edún tiya hóros gorí mottor añára entú Bangla tiya héra to no fai, Bangla tiya honóttor mazé no fai de no fai, ar honikka añárare no de. Añárattún tiya tuwalla hono no fai, añára just goijjí de, onora kessú message loiba, ar ín mozin amol goriba. Añára message ín e hotár mazé dile mottor eddur cúndor no óibo de tolla, tabbáin nabbáin mari óre ki goijjí de, onorar buzai di de. Toi onora añár hotá gán buzí faijjó buli acá gorí. Toi onorattú ki ya sámne ya de no goijjó, bála nai, ibá céc ói giyé. Part 1 o part 2 clear mani upload ói giyé. Onorattú sámne zindigir mazé ar goríbolla issá asé né? Asé. Karon bout maincé aññí ebar ekkán uggúa ekkán kiti goijjí, kiti iyanor mazé aññí arangiri 1000 tiya. Kintu céce faiyí de 200 tiya. Thík asé né? Aññí goto bosór aijjé tin goijjí, men hoóne maincé kiyá goré. Iyá edún tuáñra movie gán 20,000 tiya hóssa gorí goijjó. 20,000 tiya ibar zodi 3 million, 5 million views óileyo, honodino YouTube e 20,000 tiya nodibo. Dile to 10 dollar noóile 20 dollar dibo de. 20,000 tiya honodin nodibo. Toi bout maincé erimma ki goré? Ar no goijjum. Mani uttún tiya hóssa gorí kissú no fai. Toi iyá ki onorár monor mazé iyán no ki cámne aró goríbolla bábna asé? Incállah, onorá zodi, mani zará añárar video saá daily, ítara zodi añára support goillé, añára part theriyum mariyum, añára zeddún support loi, añára zeddún bái ókkol asé, team, Arkan Team ar YouTube channel mazé zeddún niki bái ókkol asé, tará yó bout kessú modot goijjé, añáráre áku goijjé, mani modot ókkol goijjé, mani bol diyóre hono muini no. Toi yíanolla buli hoitó saidde, añára zodi bibinno dóron bái ókkol zodi support goré, incállah añára part theriyum nelaiyum. Ar zodi honikka zodi endilla modot no goré, añára oinno uggúa part loiyóre gorim. Ar ekkán hotá, añárar aiyédde cúkkurbaré ar uggúa movie aiyér, zibar nam Thiyar Kéla. Thiyar Kéla. Toi Thiyar Kéla, yíanottu aññí yar mazé ekkán hotá sai, Alex Arfat bái, yar mazé hoi fari, nile mottor. Añára beci kúci asé, añára edún thiya hóssa, edún mehénot goijjí, din rait gúm no zai. Toi kúci lage de, añárar bái ókkol yar mazé uggúa añár bái asé, Ehsan buli hoó. Toi honikkare no bábo, honikkare no sá, beci cúndor acting goijjé, íba tákere camp 12 niki hoó de? Camp 12. Camp 12 niki, kintu añára camp 1 or mazé aiccé, ar different different zagar mazé, place or mazé visit goijjé, añára fúañti táikke, even Waisha dahas goijjé. Toi onorá kene ekká fosno gorí. De onorá de nizor channel ot loi duizone hosto goijjón de, ede dóro añára Kutubal Astar bái, thík asé, ente Ehsan, aró bout loite loite ar górot tákor ar moót dukko loiyó, zenno Sóit Alom buli hoó, dariwala íbar dukko loiyó. Mani loite babla tará bout accíl Star Camp ot. Te tarare ki onorá thiañ diyó naki ete free goijjé de? Tará añára thiañ no di, tará añára muhábbot goijjé. Yían eri kúci, cúkuriya zanai de, céta hoté yían hoté de. Tará ete kúci no óilo. Toi tará añára aijjó foijjonto eri cúkuriya zanai, tará ek foicá sára, channel óile añára channel, boro óile añára channel, boro, tar bade tará hás goijjé, yíanolla buli aññí sópno to dai no fare MCC. Allah zodi basai raké, tará añára edún muhábbot goijjé, dóilla bole zagar mazé, camp 5 or mazé beci zaga añára ibá loi. Toi, part 4 saile zani. Toi, Ehsan loi no zenno mani Aksar bái asé. Tará ki en hoilé, mani movie añára goríyum, gorár fore zodi ibá zodi 20,000, 30,000 tiya fai, movie ibáttu, añára tiya diya fore, en hoilé tará. Ítara horotto mazé yían no hoó, ítara horotto mazé yían no hoó, yían Ehsan bái tumi kissú hoó. Toi Ehsan bái, añí onottú fosno goijjum, onora mani tará to no hoibo, karon social media zanibo to loi. Hók hotá hoiba, thík asé né? Kintu ziyán hoiba, sótto hoiba, mica no hoiba, no buzó? Na, na, mica no. Sótti né? Tui ar kenne fua né? Rohingya boinde hoilé mica hotá no hoó. Buijjó né? Toi tuáñrar ki Faruk loi ene Junaid loi hono tiya foicá dil né? Dol gorí hoiye. Ebong just ar Faruk hoddur hotá óilde, na Ehsan, tuáñr ekka gori laibo. Ar ebong tiyar hotá, ar jinor hotá, inor hotá, ar kessú no hoó. Añí just há honikka tiya no sai, añí just bondú bandor kúci gán sai, ar añára Rohingyar kúci gán sai ettu. Na hono tiya lla goijjí de no, na ziyan nam lla goijjí de no. Just fottí ekzon zani faribo gori héndilla gori goijjí de. Toi last but not the least, onora zodi, añára zodi bála no fa, part 2 no sóde onora zaiyóre saiba Arkan Team YouTube channel. Ar zibá niki channel dahá zar ibá báiyora, toi channel gán hámaká subscribe goriba, video ore share goriba. Next, Alex Arfat to añárar movie mazé aiyér, entezar goriba. Hora óibo, hora, hora. Hora óibo.